Lef dat alone. Dawg, Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. Strongest man a ting, man. Yeah, man. A strongest man a ting, yuh know. Yeah, man. And that's why mi nuh run certain joke and I tell all my friend dem like seh, yo, that too. Yo, yeah, man, mi believe in yo, it's a big stone yuh fi get her dem sitting. Man, mi nuh like dem ting deh, nuh, my youth. Mi nuh know if a man dem seh word from yuh mouth defy yuh body, yuh know, my youth. The word of yuh body, yuh know. Yo, that nuff man nuh know, my youth, mi nuh want no man to seh certain ting bout mi, 'cause from yuh seh it, eh? Right away, mi feel a way, yuh know. 'Cause a put a spell yuh a try put pon mi, yuh know. Alright, rebuke him, man. Can use back words and rebuke him, man. Yeah, man. Words turn up, yuh know. Such man seh something weh day, mi a tell him seh mi coulda get yuh arrest, yuh know. Or mi bust up yuh face, yuh know, take mi action, yuh know. Yeah. So mek yuh come pon di road so. Yuh understand mi? Yuh come in and shop so. Yuh understand? Certain ting alone. Ball game, Calico a play. Yuh fi know yuhself too, yuh know, bredda. Yeah, man. And yuh fi know when fi seh something and who fi seh something. Yeah, man, a true, man. 'Cause weh yuh seh to mi a while ago, mi sure mi coulda get yuh arrest. Or bust yuh face. And if a man ever pre levels, yuh know seh. Defend myself a court. Nuh care how mi deh round di man, if a man ever hear mi a seh something like this, some man a tell some man bout go suck dat and yeah, man, it nuh make sense. Yo, it nuh make sense. We a talk and a cut qualm, we a cut qualm, that's it. Mi nuh see why it make sense. So mi a seh, mi nuh see where mi a get personal, I go a man yard and all kind of place, yuh know. Nuh deh pon dat, yuh know. And weh yuh would do, man, and yo, mi have one likkle bredrin, yuh know. Mi have one likkle bredrin, yuh know, Cap. Every time, yuh know, my youth, it's like mi go see him, yuh know. And mi show up weh bredda deh. Like mi show up. And when mi forward now, I ends. Mi see flying ratchet and ramping him a look. Yeah, but mi, but look, no, a nuh ramp. Mi nah seh a ramp, yuh know. But look here, mi a observe it and all di while. But all di while mi reach like him feel like, yuh know, mi reach like him woulda want thump mi. Or him flying ratchet. And mi a seh, so one day mi show up inna my youth, mi see man flying ratchet, yuh know. And like a play him a play wid mi, yuh know. Like, mi tell him seh, look here, nuh, man. Yuh see, next time, my youth, yuh do this, mi and yuh a go fight, yuh know. All di while mi come weh yuh deh, bredda, yuh, a so yuh mind a tell yuh like yuh can lick mi, or yuh can tab mi, or so. Bad man, what this? All di while mi show up, a so yuh greet mi, bad man. Like yuh can, yuh want thump mi, my youth, mi tell him, mi tell him. Mi tell him, 'cause mi nuh like it, bredda. Never like it, Cap. Mi sit down and di man just And mi a pree long enough. Slap mi inna mi neck back like so, mi look round so. Mi a seh, what dat for? Man seh, nuh yell mi a yell up. So? Mi seh, yuh see di next time yuh yell mi so, mi a go stab yuh. Yeah, man, a nuh so yelling go, bredda. If a so yuh a go yell mi, don't yell mi. Yuh know fi deal wid ting, man. Yuh see mi a deal wid my youth. Yuh a go see mi coming up. What dat for? Yuh nuh deh pon it, something like yuh want buff yuh chest already. Yo, mi seh mi nuh like dem ting deh, bredda. A just so we live. No, nobody put hand pon mi. 'Cause my youth, him move, a person mek at yuh, yuh know. It pass through mind first, yuh know. It pass through mind first, man. Simple so. No, if mother put yuh hand pon mi. Yeah, what dat for? Mi nuh play dem. Reason I seh weh yuh want seh, man. Yeah, man. Grab up and play and then bumbo clat up and yuh want lick mi all di while and something. So dat yuh mind a tell yuh seh all di while, man. Yeah, put yuh hand pon mi. True dat, mi nuh play wid nothing weh yuh haffi touch mi nor hold. Yeah, man, mi nuh like it. Yeah, mi nuh play dem game deh. Mi nuh like it. No, mi nuh inna dem game deh, bredda. And mi nuh want yuh bounce mi too hard, mi nuh want yuh do mi nothing. Yeah, mi nuh play dem kinda game. Dem nuh can stay, bredda. Yeah, man. A it, man. A it a mash up di whole country. Not even di whole country, whole world. Dem nuh understand demself. People nuh understand demself. People need to understand demself. Yeah, eh? Him did gone up to one. But put him deh. Yuh can't go inna a shop so, man. If yuh go inna a shop so, what kinda nastiness dat? Tin mackerel? Yeah. Tope, yuh go cook rice. A what kinda mackerel, Grace? Eat a Grace to dem. A best mackerel dem, yuh know. A man do a Grace to dem. A cigarette? Or a Jack mackerel yuh want? Eh? Yuh nuh want a Grace? Weh yuh want? Di pepper one too? Yeah. Pepper one. Right one. Come in and something and take di ting, right? Grace mackerel a di best. How we have to rent a Weh yuh get yuh rent a now? Yeah. Yuh nuh buy yam? Oh, yellow yam. Yeah. Yellow yam, huh? Yuh came from country? Mm-mm. Nuh go country Friday. Lie, yuh don't know weh deh inna country. Nuh go country Friday. One more time, mi just go cook flour and Grace mackerel only, man. Yeah. Only. Yeah, man, I agree. Yeah, man, mi nuh know, mi just, how yuh want, yuh know? Mi just seen flavour inna Grace, bro. How yuh want, man? Yeah, man. Don't look at piece of tobacco, yeah. Just go for weh yuh want. Yes. So seed in, then mek dem drop out. Means a man nuh too, mi nuh like steak, yuh know. Mi nuh inna steak business, yuh know. Yeah. Yeah, if yuh tell mi seh yuh a gi mi some fish and conch and sea cat and then something deh fi eat, yuh nuh trouble mi. Yuh understand mi? But a man nuh bother feel like seh mi have a problem fi eat all my tin a mackerel. Mm-mm. Mm-mm. Yuh nuh trouble mi, bredda. Buy piece a saltfish and mek we go cook. Yuh nuh trouble mi. Yeah, yuh nuh trouble mi. Mi deh deh, man. Weh steak do when mi done eat it? Manners, nuh full mi belly. Yeah, same way. Then weh saltfish do? Same thing, man. Same thing, man. Nuh full mi belly. Same thing, man. So why different? The same thing. Yeah, man. The only difference is that you know seh to mi tin mackerel better even saltfish. To mi. Yeah, because every man have dem own like. The saltfish dry out. Nothing weh yuh get out of that when yuh eat it done. Weh it do to yuh body? But mi feel seh tin mackerel do more to yuh than saltfish. Saltfish have just something weh juicy, yeah, man. Yeah, quick, quickie. Right now, to mi, come like saltfish a just relish. Yeah. Yeah. Hear weh mi a seh. Hear weh mi a seh. Hear weh mi a seh about the difference. To mi, mi feel seh the tin mackerel woulda even do something more to yuh. It different is a, yeah. It different, yeah, about nourishing. It's like blood yuh get from tin mackerel. A red. It thin. Red. It thin more time. Mek like dem a seh like it poison some people or, yuh know, certain people. No, if yuh nuh know fi deal with the mackerel, yuh can't eat it from the tin. No, sometimes and sometimes it outdated or it squeeze it. Everybody structure different to it. So how it poison come in? Like dem a seh poison some people. That's when yuh tamper with it inna tin. Yuh tamper with it inna tin. Mi see man eat all sardine out of the tin, yuh know. Yes. When we a youth, dem tell we seh. And mi see man eat it and it bump him up. Some man eat it and a your body. Yeah, man. Yuh just allergic to some. Allergic to certain meal. He can't drink Magnum. So mi a seh, that's now mi a seh, that a the difference. Yeah, some man take any amount of injection, yuh know, and him can't take one pill, yuh know. Yeah, true, that a true. Some man take any amount of pill and him can't take one injection. No, 'cause from him see needle, him get allergic to it. If him take it, it swell him up, it scratch him up. Why yuh see the needle, yuh know? Yuh feel, I seh if yuh go get a, yuh get blood and yuh afraid of needle. From dem come with the needle, yuh know. Your vein go last, man. Your vein disappear, yuh know, 'cause yuh afraid of needle. Yuh go last, man. Eat one out of tin. True. And throw away the tin when yuh done and it nuh do yuh nothing. Mi see man eat sachets from the tin and drink the water and it fuck him up. Yeah. I have some man do it daily and nothing. And it nuh do him nothing. That's right, that's right. Simple. A your system, man. That's your system. Mi know a man a drink sachets water too. Everybody set up different, yuh know. Yeah. As all dem the water deh, dem the preservative and something, yuh know. But then again, if yuh eat sausage, yuh can't drink the water. Of course. 'Cause it a purify, yuh know. Nothing nuh do the water, yuh know. Nothing nuh do the water, man. No, man, the water, probably water salter than the. How comes? Kinda salter, man, than the thing. 'Cause salt nuh have nothing fi do with yuh. Yeah, man, most people can't manage the salt, man. Then if yuh eat the sachets, as what the man seh, yuh can't eat the, drink the water, 'cause the sachets soak inna the water. No, nuh tell mi that. Mi a go tell yuh the truth. Why yuh seh nuh soak in deh? No, look what mi a go tell yuh, why mi a tell yuh the truth now. Look pon salt mackerel. Yuh eat the salt mackerel, go drink the salt mackerel water, no? Yuh can drink it, of course. Who a go drink? Why not? No, yuh no. I just cannot drink the amount. But hold on, no. Yeah. But it nuh salt, so. Yuh take the salt mackerel out of the water, yuh scald off. Yuh can't eat it, so. Yuh can't eat it, so. If yuh just take it out of the water, yuh know, if yuh can pinch off a little, no, people eat it, so. Yuh go scald and wash it. Yeah. Yeah. So yuh can eat the water, everything inna the water, yuh know. So people nuh take out the mackerel out of the tin and wash it after, man. 'Cause dem nuh want the tomato sauce. Yeah. And look how it said we. Mi never see that. They do, bad boy. No, mi never see. All right. Yuh know seh, yuh know what people do? Yuh see bully beef? Dem a seh we a eat bully beef out yah the wrong type of way. Hear what some people do with the bully beef. Bully beef? Eh. No, mi nuh know if a bully in the bus, so dem call it. Tin beef. Yeah. Dem call it bully beef, man. No, sir, corn beef. What kind of bully beef? Bredrin, how bull come in? Where this yah now? Where this yah come from now? So yuh want tell mi seh a man beef mi a eat? No, hear what mi a seh now? Hear mi a seh. Hear mi a seh. Oh, no, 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 corn beef have bully beef. No. No, sir. A mi a tell yuh. Well, mi know it as bully beef. Bully a wah? Bully a wah? Now somebody weh bully people. One dog weh mi know, Sharon dem did have. Yeah. Name Bully. Yeah. Bully a when yuh bully people. Weh dem call bull cow. That a the male one. Yeah. But a nuh bull cow, we seh a bully beef. Bull puss. So weh dem get so much bull cow fi put inna tin all the way? Eh? And nuff. Now, I see him weh dem have done a raise dem, man, like white chicken, man. A just beef inna tin. It's a mindset, man. And nuh must beef inna tin neither. Neither too. No. Catch mi up pon the part deh too. Now wait, mi soon reach to him. A bully beef in deh, man. A bully beef in deh, man. A whole heap a time when I eat it, man. Bully beef, what that source from? What that source from then? Yeah. The beef. No cow? Where source from? No cow? No, sir. Mi doubt that. Dem seh yuh must warm some water and pour pon it first. 'Cause yuh have one fat in deh weh yuh need fi melt out. Then when yuh go inna mi hot pot with mi oil and mi onion, it nuh melt weh. But yuh a go a consume the whole a that. Yo. At the end of the day. How much a people eat beef? But if people a go eat the cow, But dem, di meat dem buy a market, dem nuh do dat. Whole heap a people. Whole heap. So weh dem get so much cow mek bully beef? Dem raise dem like white chicken. Yuh know, just like all pigs, yuh know, mi see people buy a A whole heap a something a raise now, yuh know. When yuh kill one pig, yuh know, everything a raise now, goat, something like this. No, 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 look. And when a man buy pigs, yuh know, big fat something, so, yuh know. When mi a likkle bwoy, mi know beef inna tin. But yuh see elephant tail. So yuh did have so many people did a raise cow like white fowl. No, no, no. Some man call mi yesterday, ask mi seh, how long now since dat start? Since I start, raise cow like white. Yuh nuh get pay fi yuh yet. Quite a while ago, man. From mi a baby. Mi just gi Oki I probably just see di whole day mi a look fi yuh and Sunday. Mi nuh lef mi yard, man. When mi a likkle bwoy, cow eat grass only. No cow nah eat no bag feeding. Yeah, but dem time deh, unu never so much. And bully beef. Unu never so much. Beef was in before. Yeah, beef went in. Dat mi a try to tell yuh. So weh dem get so much cow? Because, alright, watch out. Bully beef went in, but it never like common so much. Now yuh have all different type of beef. Beef was in. What kind of beef yuh did know before? Tin beef. And yuh did have any bag a label wid dem? Different, different label? No watch label, man. Like di brand? Yeah, like di different, different brand. No watch di brand. Yeah, man, I just seh come in. Product people. Dem nuh eat mi a try tell yuh, man. Dat yuh know. And Geddes and one name Delight and some a brand. Yeah, but when mi a try show him right now. Meat inna tin. Eh? A just more company build up and more people a mek money. Yeah, dem nuh more cow. Dem nuh watch di label, man. More cow. Yuh come like car. Yuh have different company car, yuh have tin. So mi a seh. Weh dem get so much cow fi put when inna so much tin, car never deh. And whole heap a car, yuh know, yuh have all different kind of car now. Before taxi man did inna Port Antonio. Ask mi, yeah, 'cause mi nuh know what to tell yuh, seh. Mi just know seh dem a put in deh long time. Now we go up to the car, find out if So it means all weh we get inna tin a cow. No, one a di time we need to seh ass. Mi nuh know, mi nuh have no proof to it. Same like how mi nuh have no proof. One a di time, yuh know, one a di time dem did tek off bully off a shelf, yuh forgot? Dem did tek off bully off a shelf, yuh know. Tek off a shelf completely, and I seh, well. It come back dearer. Yeah, but mi nuh trouble dem ting still. So, like we nuh trouble dem ting deh. No, mi just want, mi just want unu know if unu have dat strong belief deh seh everything unu pull is a cow. Inna it. No, sir. Cow a donkey inna dem, man. Just tell unu self seh we a eat, man, 'cause this nuh upset yuh stomach. But when mi a seh, when mi a seh, mi nuh eat dem seh, yuh eat until yuh stomach upset. Anytime this upset yuh stomach. Dem seh, well, I nuh see heart no leak. Sardine, tin beef, so yuh lef it alone. So Brooksy. But we nah no proof a it. When yuh eat bully beef, yuh eat a bully beef. And it go against yuh, just lef it alone. Lef it alone, yuh just know seh we nah no proof a it. Yeah, man. So all when a nuh cow dem put in deh, yuh know seh, and a tell yuhself seh, a cow yuh a eat. Inna yuh mind, yeah, dat yeah. No. So inna mind what inna it. Eh? Natural. No, no, don't fi mi mind so. So when mi a tell, when yuh seh now, yuh ever buy a bully beef and seh a ass inna it? Mi just buy a tin a beef and a eat. Yeah. Mi nuh matter how and what. Yuh nuh matter wah inna it. Yeah, mi nuh tell self seh a cow. Mi nuh do dem ting deh. Mi just a eat. Yeah, mi just a eat. So hear my part. Yuh know wah inna it? Ah, what is bully? Yuh know wah in deh? Mi nuh waan know wah in deh, yuh know, but guess what? No, but mi a call it when mi waan fi in deh. Maybe di day when yuh know wah in deh, yuh drop down dead. Mi, no, yuh waan know, because guess what? Mi see a cow in deh, so mi nuh waan know wah in deh. So what about when yuh know seh a nuh cow? When who know? Yuh. A cow in deh fi mi. So mi just know seh a some meat inna it. Which meat? A cow. Mi nuh know what kind a meat. A cow. Mek dem a name cow beef. No cow. Yeah. Yuh seh yuh go, wah yuh seh yuh go buy? Meat inna tin. Dem seh a beef inna tin. Wah yuh seh yuh buy? Beef inna tin. Beef inna tin yuh buy. Dem seh. So nuh dat yuh go call for? Yuh think yuh can go deh go tell di people dem bout seh yuh want one tin mackerel and dem gi yuh corned beef? Yo, relax. But yuh nuh see bully beef mark pon no corned beef tin. When nuh my mama pon it, a beef a yuh last name. And a weh, why, what is beef? One meat. Eh? Weh dem seh come from cow. Cow. Eh? Cow. Yeah. One meat weh come from di cow. Yeah. So a nuh dat yuh go ask for. Beef. A it yuh ask for. So how yuh a think seh a something different in deh? Dat a weh dem Go and ask fi chicken back and dem a gi yuh beef. Dat a weh dem teach yuh seh a beef inna tin. So a it mi a seh to yuh seh, where dem get so much cow fi maintain these heap a tin beef fi so much years? Probably we can get di, we can get di information and di comments from di people dem, but yuh can Google it. India raise a lot a cow, yuh know. So if all those corned beef made in India, we still can consider seh, yeah, India can, yeah, India can find cow. India raise a lot a cow. Yeah, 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 yeah. So, probably dem brand, dem corned beef, dem made in India. Your brother tell where it come from? So hold on, yuh nuh feel to seh when yuh eat a cow, is another something mother yuh eat? If who nuh feel so? Yo. Mi nuh trouble beef. Yuh trouble chicken? Dem know di likkle young cow mother yuh eat. So yuh nuh know seh when yuh eat chicken, yuh eat somebody pickney. A somebody pickney yuh eat, yuh know. No, no, weh mi a seh, yuh have a point now, 'cause guess what now? Two a dem a mek chicken now, a mek dem a mek chicken, yuh know. Mek chicken. Yuh fi know what. Yuh understand? Dem a mek chicken. It's not like, yuh lick di one fowl, so dem a lef him mother run up and down. Yuh see what mi a deal with? Is a robot. Chicken a mek. A robot now. A robot yuh eat. Chicken a robot. A robot yuh eat. A mek dem mek. Chicken a robot, man. Chicken mek inna lab. Eh? Dem mek chicken. Me? No, no. Mi used to. Yuh eat cow? No, mi nuh trouble cow none at all. Mi used to consider it too, yuh know. Eh? Yuh nuh trouble that. Then no one then if mi buck piece. Like, yuh know seh is another man youth yuh eat. Is another man. Is another man youth. Any man hog. Him bawl fi him youth when. Yo, hear mi. When yuh talk to mi, yuh haffi talk to mi good. Yuh know, yeah, man. Yeah, man. Yuh seh female and man and then something dem inna bird. So inna hog? Yeah, man. No, no, after. When yuh kill a hog and cook it, wah gwaan? Yuh know seh yuh have mother and father. Di hog weh yuh kill. No, fi him mother and father dead before we did get him. No, must. Mi a tell yuh. No, yuh like fi eat di young one. Who? Yo. Yuh nuh know nothing, man. Well, yuh eat di young one mother then. A young one mother yuh eat. So di young one mother yuh eat and lef di young one a bawl. Yes. Yuh eat him mother, man. A just seh that. But anyway, yuh check di bawling deh deh, 'cause if yuh eat di young one, no bawling nuh deh deh fi animal, man. Animal a bawl fi dem mother, man. Animal carry face? Hmm? Animal have face? Yeah, man. Yeah, man. Cow face, horse face, mule face, all a dem have face, don't? Yeah, man. Mi nuh eat nothing wid face. Fowl have face? Mi nuh know, mi nuh eat fowl. Fowl nuh have face. Fowl have head. Yeah, fowl head. Machine chicken, dem nuh have no head, yuh know. Eh? So no face nuh deh pon dem. Fowl bawl. Fowl nuh have face. Yes. Fowl bawl. If fowl bawl? Eh. No, sir. No, no. Goat bawl? Yeah, goat bawl. Mi nuh eat nothing weh bawl. Goat bawl. Yeah, mi nuh eat nothing weh bawl. Fish cry. Fish cry? How comes? How comes? Yuh mean how? Mi nah ask. Yuh nuh eat fish mother and him go one side go cry, man? Mi nuh know about that. Eh? But yuh know about yak? Yuh seh yuh eat fish? Yuh eat fish mother? Yo. Yeah, man, mi see vehicle down deh, mi text yuh, man, see down deh. Fish bawl? Eh? Fish bawl. Dem cry at times, man. Okay, okay. Yeah, yeah, fish superior. Fish nuh superior. Mama. A strange girl, mi nuh know. Whale. Every woman superior. Whale. Mama superior. Every woman superior, brother. Any fish a superior a mama. Every woman superior. Whale. Mama. And every woman superior. So salt mackerel, so salt mackerel. And every woman superior. Eh? And every woman superior. Yuh bloodclaat, man. Look how earth full up a bumboclaat woman. Yuh have woman weh never superior yet and him born, live and dead. Yuh waan bet mi pon dat? Mi nuh know of dat. Ah, yeah. Mi nuh know of dat. Check dat bloodclaat how earth set up. I know everybody it happen. Mi nuh know of dat, but yuh know what? Mi nah go run yuh down. Because mi know seh. No, man, run mi down. No, mi nah go run yuh down. 'Cause mi know seh earth nuh level. Dat a one thing weh mi sure about. Yuh understand mi? Why mek yuh seh nuh level? Eh? Why yuh seh dat? Yuh nuh see much hills and valley deh yah? Oh. Argument dis a man a really hard. Yuh nuh see much. No, that's why mi ask yuh. Earth nuh level. Mi see so. Mi see so. Yuh want I fi see dat? Some part. Well, some part. Which part yuh stand up nuh level? Eh? Which part yuh stand up nuh level? Mi can see wid it too, man. Mi can see too, man. And yuh seh earth nuh level, yuh know, a donkey. Donkey tell yuh, but him nuh tell mi, mi know. Yuh know dat? If what? Seh earth nuh level? Of course. Then yuh nuh can see. What yuh mean? What cause donkey fi seh? Hmm? What cause donkey? Two day weh yuh see mi put it, then two day deh. Him have 5 foot and 4 touch ground.